Emina, kama ei teadnud , et ta nagu sotsiaalmeedias ja internetis nii aktiivne , kuni ta saatis mulle , see oli mingi teise või kolmanda tuuri ajal , saatis mulle mingi kirja , et ta tahaks mulle intervjuud teha Nelli Teatajale , kus ta ei tööta . ja siis ma nagu avastasin ta selle , aga see asi on sealmaal , ma lihtsalt siinisin Hillarit . Ma võiks praegu 3 aastat hiljem vastata , et heakene küll , tule sauna . Ma arvan , et see on hea variant . ja ma arvan , et nagu kui sa ei hakka ütlema , et sorry , et ma ei vastanud , siis vaid lähed lihtsalt kohe edasi , siis see pole imelik Ma ei jäta vahele , tema ei panegi tähele , ta ei mäleta , et ta mulle kirjutas . ja päris karm oleks tegelikult võib-olla praegusel viiruse ajal teha saunasaadet selles mõttes nagu . Või siis just mitte . ja kõik on samamoodi , noh . ei , kõik on eraldi saunas tahtsin just öelda , kaamerad ja saunad lihtsalt , kõik on mingid eraldi laval lihtsalt . kusjuures see on üks mu lemmiktükke Eesti televisiooni kvaliteeti , see on ajast , kui telekas näidati igast asju ja see oli mis iganes , mingi Eesti lood või mingi selle , mingi eelne asi , ma ei mäleta , mis . sa tead need asjad noorena , kus sa ei mäleta , mis see oli , aga sul on täpselt meeles need , ühesõnaga ja see oli lugu siis Aivar Palumäe on ju , pornokunn . ja oli siis Aivar Palumäe lugu sellest , kuidas ta siis nagu , kuidas see asi , kuidas Eesti porno nagu , äkki oligi mingi dokumentaal umbes Eesti porno , kes ja kuhu , on ju . Midagi siukest. ja siis nad olid tema kodus ja siis oli üks sihuke perenaine , noh , mingi Liina kuskilt , ta oli sihuke 40 midagi ja siis nad rääkisid nagu ja veits aega seal juttu , et Liina tahaks hakata pornot tegema ja sihuke värk ja siis nad läksid sauna . Ah, siis Aivar ma keppis teda saunas , ta keppis teda duši all , mäletan samas asendis ja siis pärast ütles talle , et tead , Liina , sa pole ikka pornomaterjal . seda see oli lihtsalt telekas , ilma tsenseerimata , penetratsioon , kõik asjad . ja kuhu me nüüd oleme jõudnud ? ah , Eesti teleprodutsent , ütle mulle , mis juhtus ? kas see on see saateformaat , mida sa tahaksid proovida matkida sealt ? ei , Üheksakümnendad oli ma imeline aeg. tahaksin neid asju näha . nahku , kui on rannamaja , kui see niikuinii on olemas , miks te enam tsenseerite Jah. seda ? Miks te nagu leiate reaalselt , need tüübid , kellel on järgmine päev töö nagu võta Turek sponsoriks , pange keset seda maja selline koomiline vanaaja pumbaga libestijaam , onju . ja tere , tehke seda saadet , aga kas sa arvad , et nendel inimestel vahet on ? ainuke , te saate neile lihtsalt rohkem maksta selle eest nagu  ja ma ei mõista ja seda nagu , mulle meeldis need samamoodi . see oli vist Urmas E-Liivi , see on raudselt olemas kuskil see dokument , vaat see sünnipäevade dokumentaal , ma olen teile ülipalju rääkinud sellest . see , kus võeti 3 eri nagu klassi sünnipäevad , et Tallinnast üks nagu noh , Viimsi pere , siis üks Mustamäe pere ja siis üks Kopli pere , noh , mitte pere , vaid Kopli tüüp , onju . ja näidati , kust kohast nad odekolonni saavad ja kuidas nad veenavad tüdrukuid odeket jooma ja nagu . mulle meeldib see aus või see tore asi , see on selle asja point minu arust nagu , see on kui me see teeme . podcast , mis juhtus , et kus sa lihtsalt leiad mingi tüübi , kes elab põõsas ja küsid , mis juhtus ja siis räägid temaga tund aega mingi , teed talle lõunat välja . ja Mairon , ma ei taha seda asja Pornhubist näha , ma tahan , et see oleks Aivar ja Liina Jõgevamaalt , kellega nagu TV3-s. see teeb selle nii koomiliselt . Pool kümme. samamoodi nagu need Biffid , vaata praegu , kes hakkasid , avastasid , et OnlyFansist saab nagu dissidest eurosid ja siis olid šokeeritud , et inimesed neid jagavad . nagu vaata selle riigi suurust . lisaks minu arust juriidiliselt ma peaksin nagu , kui ma olen selle ostnud , siis Eestis sa tohid jagada , ma peaksin , sa peaksid tohtima neid edasi müüa ka nagu . aga ja mulle lihtsalt türagus , ma naersin seda naiivsust , kui see Pihv mõtles nagu , et ei , ma lihtsalt müün neid pilte ja keegi ei vaata mind trammis teisiti ei, vaata , kui muidu see pidi olema , see vist pidi olema 11 tuttavat , vittu ma ei mäleta , aga see oli hästi väike number , see oli kas 9, 11 või 13 , vittu ma ei mäleta , mitu sammu sul on ükskõik mis inimese maailmani , noh , et Jah. Mõni sinu . ütleb isegi , et Four kuus. steps vist , kas ei olnud mingisugune neli Neid eelmine? num- , ei , neid numbreid on rohkem , aga minu arust reaalne peaks olema kuskil 9 juures . Suht väike. Aga hästi paljud asjad saab segi , aga Eestis on see reaalselt 2 või 3 , vaata , mitte Jah. rohkem , ilmselt 2 , on ju . et ükskõik , mis Eesti inimest sa otsid ,
sul on üks tuttav, kes teda juba teab, et rohkem seda sammu vaja ei ole. Ja selles kontekstis kallid tüdrukud, kui sa ei saa teha seda poole kohaga, et ma näitan veits putsi ja saan sellest raha, aga keegi ei näe putsi. See ei käi. See ei ole Schrödingeri putsu. Tibu ninnukene maailm ei tööta niimoodi. Kui sa võtad välja, kõik näevad, sorry, see on nii past nagu. Kuus on see vastus, okei, okay, kuus on realist. Kuigi, mõrst see oli kunagi see oli, ma ei tea, aga vahetele, ma ei mäleta. Aga igal juhul, no, Eestis on see, maailmas on 7, Eestis 3. Aga näed, kui äkki on kuus, äkki mina olen siis 7, nii et igal juhul midagi on ju. Jaa, ma olen nõus. Ja, et see on hea, mõrst see on nii koomiline, kus inimesed võtavad. Ei, no ega keegi, ega konkreetselt homme mu isa töökaaslane ei tee. Ja, täpselt hea, su isal on nagu selles mõttes. Arvad, et kuskil ei olnud mingisugust selles väikest kuubikukes või kontorikes, kus sa olid need pildid üles pandud. Nagu ja see on mingi töömeiliga levitatakse. Ja, et jätkates seda nii-öelda metafoori filmiga, kust ma kõik oma moraalsed väärtused olen võtnud, ehk siis 8 Mile on ju, you can't be halfway crooked. ja mina võtan oma kõik asjad Pokemonist, you gotta catch them all, vaata selles mõttes. Kõik feministid, kes on pahased, kuulake eilset päikesijänkude osa ja te kuulete, Sander on 100% feminist. Ma olen lihtsalt realist. Ja kui te tahate veenduda, et me oleme feministid, siis külapood episood number 2 naistepäeva eri. Ja saate täpselt aru. Me oleme kõik olnud noored ja uljad. on see kohtu vabandus ja ma ei ole kunagi olnud pühak. Ma olen lihtsalt väga uljas poiss. Ma lihtsalt nägin võimalust ja ma võtsin seal. Mul on hea meel ka, et me täna räägime sellistel sotsiaalselt tähtsatel ja aktuaalsete teemadel, mitte ainult loomakepist nagu... me jõuame sinna. Ei, me ei jõua sinna. Need on asjad, mida ei juhtu. Küsiti, kas mul popfiguriine on või? Mul on kaks tükki, mis on mulle kingitud. Ja mul on muidu popfiguriinide meelde. Kes mõtle, mis asja on popfiguriin, siis... Kuule, aga enne kui ma lasen... Siuksed väiksed asjad ja mul lihtsalt meel, sest sa ei saa nagu nii näost enam vähem aru, kes või mis ta on. Oh, kui lahe. Kas siukest enda oma saaks? Saad, aga siis meil on kõigil... Mitte, et mul egoga probleeme oleks, aga... Lihtsalt, see on kõigil suht nagu inimestel on sama nägu. Sa just ütlesid, et sul on ainult üks. Ja ma ütlesin kaks tükki. Ei, ma ei mängi Pokemon Go'd. Ma ei ole kolm. Karl, jah, ma mängin. Aga enne kui te... Ma lasen sul järgmise põneva teemaga edasi minna. Me hakkame kohe jõudma 400 vaatamiseni, nii et tubli sõpradele saatmine, aga mitte päris see. Aga... Kõik, kes te siin olete, mõni kindlasti veel ei ole kursis infoga. Arvo Aspergil tuli uus tund välja, mis on internetist Comedestonia veebipoest ainult 5 euroga saadaval YouTube'is on päris mitu tükki üleval see viimatine. See politseiniku bit traas oli kõva. Reaalselt ma olen nagu näinud seda, aga ma vaatasin telek ja mul oli full see, et nagu sa tunned seda pinget õhus, kuidas sa kruitid väga, väga professionaalne. Ma nagu annan sulle tagant järgi killimise eest. See on nagu, igakord kui ma seda live'ist nägin, siis see on alati see sama tunne. See on nagu, kui ma ütleks, see on nagu meistriklass näidata selles, kuidas sa stand-upis saad luua pinget ja siis lihtsalt ühe lausega lõhkuda täiesti pinge ära ja inimesed nagu pöörata jälle enda. Aga see line on hea, sest ma mõtsin selle peale. Vaata, see on väga keeruline koht, kuhu minna sellepärast, et kuna sa ehitad nii palju, kuidas tulla ühe lausega välja. Ja sinu meie mehe sinine vilkur, sorry, ma andsin bitti ära, aga see ei rikku seda bitti ära. Võibolla rikkub vahet ära. Õnneks ainult 4 inimese jaoks, sorry, aga ma tahan sellest rääkida. Sest mõni on kindlasti näinud. See oli fucking geniaalne see, sellepärast, et nagu, vaata, kui sa hakkad mõtlema, et mis asju sa saaksid seal teha. Ja kuna sa ehitad nii vutsis ränga hetke ja see vend, see kõik, mis seal toimub,
siis see peab olema täpselt piisavalt loll, aga piisavalt referents ja piisavalt, no, et kogu see viimased kolm minutit, selle, sa tegid selle ühe, no, fucking kolme sõnaga, yeah. lihtsalt selle, et kummarduse, come on, see on komöödia show, ma teen lihtsalt, no, see on, kes ei ole näinud vaatke pärast seda asja, on fucking kõva. Ja mulle meeldib see ka, et see oli tema nagu seti klauser, vaata. See on show closer põhimõtteliselt. Aa, oh, see on show closer. See on show closer, pärast seda näid tähteile ja lavalt maha vaata. Türa, sul on suured munad, mees. Ei, päriselt, see on... See, sellised pitid, mina teen neid kuskil 40 minuti peal, sellepärast, et ükskõik kui suure pasa ma sellega kokku keeran. Ma tulen siit veel välja, vaata. Yeah. Mina panen, kuigi nüüd viiendas, ma arvan, et Edgari Closer on ka selline, et see on, noh, ta ei ole kinda peale minek. Aga igal juhul nagu see, tavai see teeb asja palju põnevamaks minu jaoks, et ta see on Closer, see on okei. Okay, ja ma võin öelda, et iga õhtu see line nagu killis ikkagi, et see nagu... Ei, no ta peab, ta peab. Selle ole mul väga hea meel, jah, sest noh, alati on vaata see risk, et No isegi kui sa teed lühemaid pitte, et midagi segab vahele või nii, kui sa ehitad mingi 3-4 minutit pinget ja vähe okkaline on viimast pats ja siis kui keegi aevastab mingi telefoni helist. Mis teil vanuse vahe on? 4 aastat. Siis on põhimõtteliselt kõik see töö, mis sa teed, on see parisel kohe. Aga õnneks seda ei juhtunud kuskil. See on see, mis päeval teed, no nii edasi. Aga tema kunagi päästis mu elu ka ära. Üks asja on see, et muidugi mina ei paneks selle pärast, et mina siit on ära selle. Aga just see, et see on nii pikk vaata. Ja sisuliselt iga kehastus, iga sõbralik vaata. Alguses said veel naerusid. Ja mul oli see, et ma kuulisin neid vendi, ma kuulen ära, need olid siuksed hilistis 30-ndates, varas 40-ndates, tulid kolme esi, nad olid paras ja kui mälus, mega sõbralikud panid sulle pärast käepihku, et sa tead täpselt neid vendi, kes, vaata need, kes julgustavad tervet tuba naerima, sa kuuled selle ära selle suure mehed. Ja sa kuuled selle neid minema, siis mõtled, et oi, see raskes, kas nad situvad praegu selle piti ära vaata. Sest kui nad liiga kauaks jääksid naerma, siis seal on ikkagi su kirjelduses on naljakaid asju vaata. Aga ideaalselt su filmimise publik sai aru sellest, et okei, no, nad ei julgenud hingata ka enne seda payoffi. See on väga, ma arvan, et see on, meil on veel igast ägedeid stand-upi tükke, aga ma arvan, et see on küll ja üks, et iga ühe enda hinnata jääb, mis on nagu naljakam, on ju, sest noh, selles loos on sisuliselt üks punch vaata. Aga ma arvan, et see on üks nagu tehnilisemaid tükke stand-up, et see on väga, see on see bit, mida ma hakkan saatma inimestele, kellel võibolla on see, et ah, mis see Eesti stand-up on, lihtsalt pärsa aukudest rääkima. Ma hakkan neile seda saatma, et jah, jah, see on neid pärsa aukudest rääkima. Väga, väga lahe vendel, et saa. Et ja ma panin linki ka praegu chatis on olemas linke, kui te tahate Ardo seda tundi toetada. Võimõtteliselt, kui te ei taha Sandril raha anda ja chatil annetada, aga tahate otse Ardole anda. Oleks selles suhtes, et kõik, mis meil veebipoes on, et noh, mingi osa läheb alati tervele firmale ka. Ja, et noh, ma räägin, korporatiivne käsi käib ka korra läbi, on ju. Aga... Et kõik toetavad kõik. Aga see on hea, kui tahate stand-upi toetada, yeah. siis see on hea viis, te saate midagi vastu ka veel lisaks peale selle, et me nii sama lahetud oleme. Ja ma vastan vahepeal Marguse küsimusele. Ma olen tänan komplimentsele. Olen näidanud häid kokaoskusi. Mul ei ole väga häid kokaoskusi. Ma ütlen, kui see küsimus ka oli enne. Do you want to experience life in extraordinary ways? Then see what happens when you say yes to God. Aga jah, esiteks see on just selle asja point, et mul ei ole mingi kokaoskusi. Ja kui kõikide söögi saadate enamasti point on see, et nagu kokad tahavad näidata, kui lahedad venad, me olen kuulnud, et oskavad, et oleme sagadat saab teha. Siis ma üritan jah näidata, et see on nii nagu No, sellepärast ma ei tea mingit mitus palju korra, aga mitte midagi, mida me üli rahulikult, et iga üks saaks teha. Ja vastusüks küsimusele, millega on mingi asi, millega on siin raskusti. Väga mitte, aga me oleme paar aastat mänginud nagu kõik
pikalt suutsid 12 tunni pristetiga, et suure reisele artikliga, siis patsid sa jääd täpselt, ja see on see, millega ta tuleb iga kord nagu ümeline, aga see on kaugelt liigi tehniline asi ja seda jõpigi paari aastaga ära. Ja see on üks asi, mis on nagu plaanis, mida tahaks minna sõbraga USA lõunosa riikidesse päris nagu smokehousidesse kunagi ringreisile ja seda asja hakata tegema, aga see on üks asi, mis tuleb veel välja, aga mitte nii, et ma julgeks seda väga nagu, noh, et ma tean, et ma olen tõsine nagu amatöör. Selleks on vist vaja ka vastavat varustust, kui ma ei eksi mõnes mõttes, et oleneb, sest selle väga ka tavalise selle, noh, ta mingi 100 kulli selle lihtsalt metallist kuradi tünniga. Ta oled näinud ikka, tal on all väiksem lõkke see ja siis on vähe suurem see. Ühesõnaga, sellega saab ka juba väga okeid asja teha. Muidugi suurem smoker oleks parem, aga ei ole midagi hullu. Et kindlasti päris õige nagu pit smoke on nagu järgmine level ja see on see, mida tahaks nagu päriselt teha. Et ma tegelikult tahaks oma autoruvatega mõõnastul näidata. Seal on tegelikult siit auk, aga oota. Umbes sinna kohta ma tahaks ehitada ühe päris suitsuahju. Aga jah, see kõik, tead, kuna siin kevadel kõik praegu töö sai otsa, siis ma ei ehita midagi. Jah, ups, väikene. Siis küsiti ka seda, et mis sul lemmik reisid on olnud, Ander? Minu käest või? Jah. Portugal oli fucking imeline, see on hästi pikk lugu, aga Portugalis selline väike linn nagu Peniche on kõige haigem koht maailmas, kus ma olen käinud, väike merealine kalurilinn, kus olid ainult pensionärid ja üleüldse kogu kõige kallim pudel veini maksis mingi 3 eurot, mis see oli. Täpselt nii. Ja istusin mereaini restauranis, valisin näo järgi vähi välja, jõime veini, jõime õlut, nautisime pika õhtu ja küsiti 27 eurot ja mul tuli naer peale. Töösõnaga ja Portugal on ilmselt see kõige, ma olen igast, mul on kõik kohad, kus ma käin, mulle väga meeldib, sest nüüdest üleüldse uus, nagu iga uus pilt on nagu lahe või uus perspektiiv või noh, ka persaugu linn on nagu lahe, sest kui sa seal sõpradega toredid asju teed on ju või mis iganes, et selles mõttes mul ei ole küll reisi, kust ma ei tea, enne just kui see asi juhtus, käisin suusatamas, proa murdis põlve ära, mina reitsisin täiega vasaku käe ära, tagasi teel meie auto plahvatas ja ma ütlen 100% sitaks lahe reis oli, sest nagu no vittu, ma käisin mägedes ja koomikuna kindlasti see ka, et kui sul midagi sellist juhtub, siis sul taga käib väike see on, siit saab pitti äkki, siit saab nagu, see võib materjal olla, sul on nagu see, koomikuna on sul lisa kindlasti, ma arvan, see mõte käib ka nendel odadel kindlasti. Absoluutselt kurvaks ei tee, sest jah, üks kõik, kui kuskil hea on mingisugune, no see on see koomiku kutsaigus, vaata, kui kuskil algab mingisugune fucked up olukord, on ju, siis sul ei ole see, et hei, ma peaks koju minema, sul on see, et ma peaks turvaliselt distantsilt väga tähelepanelikult kuulema. Yeah. Sest, see ongi see koomiku asi, et vaata nagu elu tähelepanelikult. Ja see üks põhjus, mis kindlasti on praegune aeg natukene raske osadele koomikutele, on ka see, et noh, raske on uusi kogemusi saada, sest sa istud kodus mõnes mõttes, eks ole, et noh, sa peadki nagu mõtlema, veits teisiti vaatama neid asju, mis sa kodus teed ja uudised jälgides. Nagu näiteks, vaata, kui Klaus oli meil, siis ta rääkis, kuidas ta kirjutab iga päev mingi mitu tundi vist, aga mul ongi see, et ma ei ole nagu praegu eriti kirjutamisega tegelenud või nii, sest noh, mul lihtsalt tundub, et nagu mille kohta. Ma saan nagu, täpselt... sa saad kirjutada natukene, mis sul on vaata vanad pitid jäänud, nagu vanadest aegades selles mõttes, et nagu sündmused, mis on sinuga ammusel ajal juhtunud on ju, aga sellega ma saan ka aru, et teatud punktis vaata, kui sa stand-upiga alustad, siis sa kasutad esimesena oma parimat lood elust ära tihti peale, sest need on sul kõige värskemalt või nagu sa oskad juba natukene selle kohta midagi teha.
aga ma saan aru, kui sul on noorem koomiks, sul on veits rohkem neid lugusid, et sa saadki veel nagu, sul on veel seda pagasit, sellest vana pagasit rohkem, et sa ei pea kogu aeg midagi uut otsima, aga mingis punktis on see, et no ma olen oma parimad lood ära rääkinud, et nüüd ma pean hakkama mõtlema, et see üks kord oli ka tegelikult huvitav, kui ma nagu näoga otse makarone sõin, et proovime seda siis, mida võikski teha. Jaa, täpselt, et isegi kui ma olen nagu full kodus ja kui päris maailm käib, siis ma oskan sellest kirjutada kodus olemise piti, et saad seal, kus ma rõra magasin päeva maha või mis iganes on ju. Aga niimoodi jaa, siin kuidagi. Ja nagu me poistega rääksime ka, mul on CK special olemas ja ma ei ole vaatanud seda, ma kuidagi nagu kurb on päris aus, sest enda peale me teed nüüd kurvaks, sest see on mu fucking lemmik asju maailmas ja ma tegin seda igapäevaselt ja viimased aastad ilma ja lihtsalt mitte meie otsusest tulenevalt järsku päeva pealt oli see, et noh, ma veel ärkasin hommikul teadmisega, et ma sõidan õhtul, meil oli mingi Rapla kultuurimaja välja müüdud ja see oli see uus saal, kus me Ariga käisime, kui see oli fucking lahe ja ma olin nagu no, täiesti oma tuuri selles, et hakkame tegema ja siis järsku on see, et kuule, ei sina. Aga, ma pidin ka Tartusse sõitma showle näiteks sama päev ka veel oli. Et, aga, ma olin ka nagu, et no vist tuleb, aga siis ma sain teada. Ma olin... ja, aga see on kogu maailm, mis seisab, et midagi ei ole teha ja oleme kodus ja teeme mingit teisi asju. Ja ma olen tahtnud terve elu teha mingit söögitegemise asja ja mu vabandus on see, et mul ei ole aega, et nagu suud, mida teha on ju. Aga ma vastan vahepeal veel chati küsimustele, ma vastan ühele küsimusele, mis oli mingi pool tundi tagasi, kui küsis, et kas habemega on lennujaama turvakontrollis raske, siis ma ei tea, kuidas Karl omalt poolt ütleb, aga mina ütlen jaa, täiesti putsis, kui palju. Väikse habemega, nagu, vaata nagu Ardol on selline, kui sul on selline noh, vari, siis ei ole küsimust, aga pika habemega, täiesti putsis. Sa veedadki oma aega nendest turvaruumid, siis on jumala tarded. Aga sa, ma, tõsiselt viimasest mingist 10 lennureisist, ma arvan, 7 oleme mingi vähe tõsisema vestuse kuskil ära pidanud. Nüüd on Lewisega, seda läksime Soome laeva peale. Ja mul on ka Soome laeva pealalt. Ja järsku lihtsalt keset koridori mingi klaasis sein tuleb eest ära, nüüd lappab mu paska lihtsalt. Ma mäletan, me tulime ükskord, me Edinburgi vist läksime ja siis, ei Londonisse läksime ja siis lennujaamas äkkiselt meile kahele turvaväravad mõneva poolt kinni, mingi me olime Karliga kahekesi läbi lennujaama, uusse passiga, ta oli hea Brexit, mis iganes ja kõnnid lähed mingis väravatest läbi, järsku meie ees ja taga läksid väravad kinni. Reaalselt otsid, türa, kust see mürgi kaas praegu tuleb vaata. See ongi see, sa mõtled, et need automaatpassikontrollid loevad su silmavõrkest, aga tegelikult vaatab, kes su sama Ari oli mingi 30 minutit lihtsalt selles kuskil sui salateid ja värgen. Ja Ari on mingi seeni teinud. Ei, ja eriti pask ongi. Ari, kes tuli, küsis sul dokument on, ütles, kuule, et mul dokument ei ole, mul õpilas pilet on. See vend on ammu Starbucksis lattega, teha küll. Meil on dokument käes, see olen mina, ma olen ka pildil habemega, kõik on häste. Mul oli see probleem, ainult ID-kaart oli verine, see oli väike miinus. Mäletad, see oli see, mis nad olid, mis see toimub siin praegu. Ja, Karl, kas sa näed, kuidas Margus passiiv agressiivselt näitab, et sa oled siit saatejuhti üritab mu käest sisulisi küsimusi küsida või? Sellepärast, et tema peas on see, et aga ma olen neid küsimusi kaloraas on sama. Kordades küsinud. Ma olen selles kõik head küsimud ära küsinud juba. On ju. Ma pigem meenutan neid koordi, kus me peaaegu näpud sisse aetine. Ära, ärme, Karl, ärme läheme sinna lihtsalt. Ära mina kergema vastupanu teed. Aga koerad tulevad kohe. Jaa. Ardo pani mikri kinnist ja karjub kassi peale praegu. Ma tõen Ardo lähelt. Türe, sa värdjas. Vaata, kuhu sa kõnnid. Kass on nagu... Mul on üks silm, mul ei ole sügavust taju, mul ei ole vahetsed. Aga kas teemegi mängu ära siis? Ma arvan, et mängu aeg on kõige. Karl, ma olen päriselt püüdnud, ma hüppan, ma tantsin. Mul on mingid pitid, mul on mingid lood. Ja siis, kui sa teed oma pitte, siis sa oled see, Karl, miks sa ei küsi mu, kas häid asju? Kas sul on kiire? Kas see on selle pärast või? Ei, ma tahtsin panna Margusele tema passiivagressiivsele käritamisele puid rohkem kui... Miks teil komendis toone TikToki pole küsitin? Meil on.
Minu arust on ja mingid vennad, kellele on hea kohane, vaatame, et see ringi, aga nagu, jah. Ma olen juba TikTok'i ja ma olen paar klippi pannud. Aga jah. Mõni läheb rohkem, mõni vähem. Üldine asi on selle sotsiaalmeediaga see, et kogu see asi, esiteks nagu keegi ütles, sest see on cringe, mitte et seda sõna kasutada, aga lihtsalt jah, nagu mõrst kogu see asjaga on see, et sisuliselt me niivõrd kuivõrd ikkagi see asi, mida me teeme, on live asi ja me tahame teha live asja ja need, kes ei tea normaal olukorras, noh, ma ei tea, veebruarikuus vittu, mina tegin mingi 23-24 ja ma arvan, et meil oli kokku, noh, kui sa paned eraüritused asjad juurde kindlasti üle 30 korra vabariigis, kus kuskil toimus stand-up ja nii, et ja kõik, mis on online, see on lihtsalt lisa ja jah, me peame seda tegema, aga nagu me oleme seda öelnud, aga jah, et kes ootab me, kus tahab stand-upi näha, sa ei näe seda mitte kunagi video pealt, sa näed aasta vana asja, mitte midagi ei ole nagu teha. Ja, jah, ja lihtsalt seda nagu, TikTok on konkreetselt formaat Arnold Oksmaal, ainu. Ta fucking killib seal, nagu ma olen kuulnud ja see ongi talle, aga jah, kui su stiil on nagu mõned meist, kes sa tahad rääkida mingid võrdlemisi pikkasid ja pigem mingi, oota mõtleme veits filosoofele lugusid, siis ja see lihtsalt see, et kraam sureb tegelikult sotsiaalmeedias vaata. TikTok on sul ka, sest see on väga spetsiifiline formaat, sul peab olema, noh, kõik pidevalt peab, noh, välgud asjad, eks ole põhimõtteliselt, et sul on see 5 sekundit, kus see, noh, kõik peab täielik sensori overload lihtsalt. Keegi ei hakka meist mingit nagu lipsinkimisvideosid tegema seal TikTokis, mis oleks nagu selle äppi nagu õige kasutamine. Ja, ei, ma tahtsin just öelda, et tegelikult Rogeril on praegu seeria, mis on stop right now. Valmis filmitud täna pidi just releasima ja nüüd Ardo oli siit siit. Roger, no teeme ära vajutama. Ja siis Roger teeb Ardole sama, mis tegi miitsegi. Isegi külapood on selline, noh, see on ka selline, et me praegu teeme laivis seda, on ka puhtelt selle eri olukorra asi, me ei teeks muidu 3 või 5 korda nädalas nagu sellist asja. Meil on vahepeal raske saada 1 kord nädalas kokku, et seda teha, eks ole. See on ka selline, noh, praeguses tingimuses lihtsalt natuke asja on teist. Sest sisuliselt me üsna igapäeva režiim, minul on viimased aastad, ma teen show, me sõidame sealt koju, jõuame varahommikul koju, magad, ärkad, teed süüa ja lähed järgmisesse linna ja et ja see on praegu eri olukord on ju. Ja Kaspar, jah, mu 4. spesial tuleb YouTube'i, kui sul tõesti tunned, et ei ole 10 eurot nälgivale kunstnikul. Ja tuleb muidugi, see oleks pidanud tulema mingi eile täna juba tegelikult, aga kuna see on põhimõtteliselt kõige suurem osa mu tuuri promo, siis see tuleb... siis kui me teame, millal tuur toimub. Põhimõtteliselt, siis kui enam vähem on aru saada, mis riigis üldse toimub. Ja et kui mul on jälle pileteid müüa kindlalt selle kuupäevaga, et kuule sellel päeval, siis tuleb ta üles, aga enne kahjuks mitte, kuigi ma mõtlesin, et äkki annaks ta, noh, et vaatame kõik kodus on ju, aga jah, kuna meil ei ole mingi suuri reklaamiraha, siis ega kultuurkapitali toetust reklaamirahadeks nagu mõnedel vendadel, siis sellest johtuvalt ma pean selle nagu endale jätma, sest see on jah kõige nii-öelda suurem asi, mis mul on, et panna ülesse ja lehvitada, et hei, tule vaata mu asja. Rääkides asjade vaatamisest, siis ka selline teada on, et külapood laivid järgmisel nädalal 5 päeva jutti teeme jälle. Oba, räägi! 3-4 reede, aga nendes 2 päeva on inglise keelsed. Okei, kes on külalised? Kinnitamisel veel, aga... Kas sul on mõni kindel? Ei, keegi ei ole vastanud veel. See on see klassikaline. Kui keegi ei ole nõus, siis me teeme niisama inglise keeles. Tavai. Ma olen nõus jälle reedel tulema. Kui nagu ma võin öelda, kes ma loodan, et vastab. Ma loodan, et Tim Reedi tuleks üks nendest päevadest.
tema käest ei ole veel küsinud, aga tema oli ainuke kirjas meile küsinud. Ja siis tahaks värske veel inimestega ka meil, et ma seda ma enne rääkin, et Renar näiteks. Me suunan hetkeks oma pilgut jõulude poole. On issanda kuulutamise püha, paastu Maarja päev. On täpselt 9 kuud jõuludel. Me meenutame täna seda, kui issanda ingel ilmus noorele tüdrukule Naatsaretis. Don Bizar kindlasti võiks ka olla. Et ta saab jumala poja emaks. Ning kuuleme sellele järgnenud Maarja külas kaigust, Kristi ja Johannes ema Elisabeti juur. Kas arvad, tema talle meeldiks? Me kuuleme tänase päeva piibli lugemise. Kas see on siuke tüüp tundub? Psalm 113. Halleluja! Kiitke issanda sulased, kiitke issanda nimi. Issanda nimi olgu tänatud nüüd ja igavesti. Päikese tõusust loojakuni, olgu kiidetud issanda nimi. Issand on kõrge üle kõigi vahvaste. Tema auhiilgus on üle taevast. Kes on nagu issand, meie Jumal, kes kõrgel istub. Kes alandub vaatama, mis taevas ja maa peal on. Kes tõstab põrmust üles vaevas ja tuha asemelt viletsa. Pannes tema istuma öelsate kõrvalle, oma rahva öelsate kõrvalle. Vana testamendi lugemine esimese Moose raamatu 3. peatükis. Ja nad kuulsid issanda Jumala häält, kes rohuajas sinna ja tänna käis, kui päev viluks läks. Ja Aadam ja tema naine peitsid endid issanda Jumala palke eest rohuaja puude keskel. Ja issand kuulis Aadamat ning ütles temale, kus sa oled? Ei, ma ei olegi ja tema vastas. Ja see ei ole koomiks. Ma kuulsin su häält rohuajas ja kartsin, sest ma olen alasti. Selle pärast ma peitsin enese ära. Siis ta küsis, kes on sulle teada antnud, et sa alasti oled? Või oled sa söönud puust, millest ma sind keelasin sööda? Ja Elisabet ükskõik, mis osa peale vajutada ja siis ükskõik, mis minuti peale. Kelle sa mulle kaasaks antsid? Tema andis mulle puust ja ma söin. Pokemon müüt. Ja issand Jumal küsis naiselt, ma ei tule. Miks sa seda tegid? Ja naine vastas, madu pettis mind ja ma söin. Siis issand Jumal ütles maale, et sa seda tegid. Siis oled sa neetud kõigi koduloomade ja kõigi metsloomade seas. Sa pead roomama oma kõhu peal ja põrmu sööma kogu eluaja. Ja ma tõstan viha vainu sinu ja naise vahele ja sinu seemne ja tema seemne vahele, kes purustab su pea, aga kelle kanda sa saavad. Kubi juudas tõrvas on kõige Uue testamendi lugemine Pauluse kirjas Galaatlastele 4. peatükist. Nõnda on ka meiega. Kui me olime väetid lapsed, siis olime orjuses maailma algainete meelevalla aal. Aga kui aeg sai täis, läkitas Jumal oma poja, kes sündis naisest, sündis seaduse alla, lahti ostma seaduse aluseid, et me saaksime pojaseisuse. Et te olete aga pojad, siis on Jumal läkitanud teie südamesse oma poja vaimu, kes hüüab, appa, isa. Aga nõnda ei ole sa enam ori, vaid poeg. Aga kui sa oled poeg, siis sa oled ka pärija Jumala kaudu. Evangeeliumi kuulamme Luukka evangeeliumi 1. peatükist. Neil päivil asus Maarja teele ja ruttas mäestikku Juuda linna ja tuli Sakarias ja kotta ning teretas Elisabetti ja sündis, kui Elisabet kuulis Maarja tervitust, et laps hüppas ta ihus ja Elisabet sai täispüha vaimu ja hüüdis suure häälega, õnnistatud oled sinä naiste seas ja õnnistatud on sinu ihuvili. Miks saab mulle osaks, et mu issanda ema tuleb minu juurde, sest vaata, kui su tervituse hääl mu karvu kostis, hüppas lapsuke mu ihus rõõmu pärast. Õnnis on naine, kes on uskunud, et läheb täide, mis issand talle on kõnelnud. Miks saab mulle osaks, et mu issanda ema tuleb minu juurde, küsis Elisabet, kui Maarja tuli tema juurde. Omas kiituslaulus ülistas Maarja Jumalat, sest ta on vaadanud oma teeni ja mataluse peale. Paastu Maarjapäeva evangeeliumi tekstides on näha suurt alandlikkust. Maarja sai Jumalalt täiesti ainulaadse ülesande tulla Jeesuse emaks, tulla inimeseks saanud Jumala emaks. Aga kuidas ta suhtub sellesse, et Jumal valis just tema?
ta ei tõsta ennast üles. Igal juhul ma arvan, ta ei ütle, on et on loomulik, et Jumal valis just ta, sest ta on ju kõigist Israeli tütrukutest ilusaim ja parim. Kui see muutub, aga kui öeldakse päris, Maarja imestab, et Jumal mai, vaatab tema poole. Usu, seda vaata. Eriolukord ei, päris kindlasti ta mitu korda mõtles, et oleks olnud palju teisi, keda Jumal paremini oleks pidanud valima. Ja, aga Maarja ei siiski jää vaatama oma vähesust. Ta usaldab Jumalat ja ütleb, sündigu mulle sinu sõna järgi. Sellepärast Elisabeth kiidab teda õndsaks, sest ta on uskunud. Ja sellepärast Maarja ise laulab, nüüd sest peale kiidavad mind õndsaks kõik sugupõlved, sest mulle on suuri asju teinud vägev. Ja püha on tema nimi ja tema halastus kestab põlvest põlveni neile, kes teda kardavad. Kõik kiitus kuulub Jumalale, kes teeb meile suuri asju. Ka täna Jumal vaatab oma armus meie poole. Meie, kes võib olla ütleme nagu Elisabeth, miks saab mulle osaks, et sa tuled mu juurde. Jumal tuleb meie juurde, sest ta armastab meid ja ta tahab meid päästa. Ta tuli Jeesusest tegema tühjaks pattu, kurja ja surma meelevalla ja antma meile elu ja lootuse. Me saame võtta Maarja meie eeskujuks, lõpetada mõtlemast meie oma võimalustele ja uskuda, et Jumal küll teeb meile tema oma sõna järgi. Ja tema halastus. Sa arvad, et ma ei ütle lauamäng, kui on kuskil võimalus. Vaata mul otsa. Meie palvet on. Ära vaata. Kõige väline ei ole. Viljani mängus lihtsalt lauamäng. Sina valisid neitsi Maarja, meie päästja emaks. Täida meid oma armuga, et meiegi järgiksime meelsasti sinu tahet. Kas sa tead, et me ei tee kuskil? Kingi meie südamesse rõõmu sellest, et sinu poeg Jeesus Kristus on sündinud inimeseks ja päästnud meid surma ja pattu meelevallast. Ja praegu see raske olukorra keskel, jäta meid leidma rahu, lootus ja tuge Jeesuse sündimisest, kannatusest ja surmast. Sinule olgu kiitus ja au nüüd ja igavesti. Ongi selles mõttes hapu, et kogu töö on kadunud. Ma ei tea, kui palju seda juhtus, et 100% turust on läinud, aga ilmselt omajagu inimestel. Aga nii mõnedel, näiteks kui sa oled praegu kõige lambisem asi, kui sa oled poidi toidukuller, siis šokeerival kompel sul on praegu tööd. Ja anna meile andeks meie võlad, nagu meiegi andeks anname oma võrklastele. Mulle ei meeldi see hulline, ära saada meid kiusatus, vaid päästa meid ära kurjast, sest sinu paralt on riik ja vägi ja au igavesti. Aamen. See on mingisugune issand õnnistagu meid ja hoidku meid. Samamoodi me näiteks vaata osad paarid teevad seda, paista meie peale ja olgu meile armule. Vist naiiv tegi selle, tõstku oma pale meie üle ja andku meile oma rahu. Sa saad osta nende tuleviku krediiti. Ja see on plussiga, et sa saad anda talle praegu, ma loodan, et mulle ei eksi, muidu ma teen väga veidret reklaami, aga sa saad osta 50, mis iganes, mingi, mis see vahekord oli, et sa annad talle müüdi, mõttes ei saa olla, et see on sugu vaikus, kus mul ka müüdi saab olla. Ja see auku kukkumine oli tegelikult kõrvaks vaadates ikka päris kurb. Ega tuju kehvaks küll ei teinud, jah. Kas me võime ka öelda, et meil on istub siin vastas sportlane, kes ei tahagi endale enam sponsorit? Ma ei suuda lihtsalt enam püsti ka seista. Noh, nii ei ole ka võimalik, kui tegelikult päris tippu jõuda. Või on? Ausatudes ma olen täitsa nagu toitu selle koha pealt. Saad sa nagu aru, kuidas see võimalik? Petsafe YouTube kanal, torti me ei jaga. Aga jagame ühteist muud, mida täpsemalt saate teada, kui vajutate subscribe nuppu. Vajuta subscribe nuppu ja jagame teile head sisu. Aga kõik, Karl Olemu suhkruissi... Tere head Petsafe spordi podcasti vaatajad, talv murrab vägis uksest sisse ja hakkame meie ka vaikselt talvelainile minema. Me oleme kutsunud täna siia stuudiosse endale külaliseks laskesuusataja Tuuli Tominga. Tere! Tere! Ja laskesuusa juttu me järgmised tund või natuke rohkem räägime. Äärmiselt tore on siin näha. Tuleb tunnistada, et me tegelikult leppisime suga intervjuu kokku juba ammu enne seda, kui sa Rootsis nüüd tegusid tegid. Just nimelt. Ehk et me tegelikult me vaimasime ette just, kui et sul hakkab väga hästi minema. Ja nüüd sul Rootsis saad värsked tagasi. No ütleme nii, et tegi tuju heaks küll.
kuues ja kolmas koht ja ikkagi väga normaalses seltskonnas. On nagu ega tuju kehvaks küll ei teinud, jah. Ja, ei, tegelikult ma jäin küll rahule sellega, mis oli. Ja sai tehtud ära seda, mida ma nii-öelda lootsin suvel teha, et siis katsevõistlustel tõestada, et mu koht ikkagist ei ole seal MK-l tagapool. Noh, olge maused, see oli alles esimene start, nii et me ei tea veel, mis siit tulla võib, aga nagu see oli väike kinnitus, et suvel on õiget asja tehtud. See tegelikult oli mingis mõttes sarnane olukord oli sul eelmine aastaga. Sa olid eelmise aasta alguses väga enesekindel ja selline, et nüüd tuleb. Ja see auku kukkumine oli tegelikult kõrvalt vaadates ikka päris kurv. Eks? Ja võib-olla isegi kõige kurvem sulle endale ka. Mis see taga oli? Sa oled öelnud, et see taga oli üle treenimine, et sa tahtsid olla hästi nii-öelda korrektne nii kooli asjades kui treeningutel. Aga see taga oli äkki ka see, et kas te läksite mingil hetkel mäest kohalus? Seal on väga tobe asjade kokku langemine ilmselt, et ma ei süüdistaks küll siin mingit mäestik laagrit halba planeerimist, vaid pigem ikkagist oma lollusi. No, kõige suurem pauk oligi see, et ma üritasin olla nii-öelda tubli koolis, teha kõike maksimaalselt hästi ära, olla spordis tubli, teha kõik trennid nii ära, nagu peab, mitte arvestama siis sellega, nagu, mida ma parasjagu tunnen. Plus ma üritasin nagu siis nii-öelda oma eraelus ka olla maksimaalselt tubli, et nii vähe, kui ma siin kodus olen, siis olla lähedastega ja andan siis maksimumi nendega koos olmas. Eks sellel oli oma hind, sellel tõmble, ja eks neid unetunde jäi väga väheseks, vist mingi hetk keha jõudnud järgi mu elutempole. See on tegelikult põhimõtteliselt esimene hooaeg, mis sul aia taha läks. Sa oled tegelikult selle üle elanud 2016-2017, kui oli see raske haiguse monolukleoos ja kopsuklamüüdi on need kaks põhi asja. Sa said selle kätte muidugi. Ja sul oli terve hooaeg vahel. Just nimelt, see ei olnud esimene kord. Pärast seda, kui ma juuniorite aastatel oma nii-öelda suuremad auhinnad kätte sain, juuniorite siis Euroopa meistritiitli ja nipet näpet seal muud, sellised suuremad teod juuniorite aastatel. Pärast seda, noh, ikka motivatsioon oli kõrge ja tahtsid veel rohkem trenni rügada ja veel rohkem panustada ja siis tuli välja, et nagu mida rohkem panustasin, seda rohkem ennast auku tõmbasin, et lihtsalt mingi hetk kurnesin oma keha nii ära. Samamoodi ei taastunud ära nendest asjadest, mis ma ette võtsin. Ja korjasin omale külge siis kõigepealt mononukleoosi, millega alguses ma ei teanud, et mul mononukleoos on. Ma lihtsalt võistasin edasi, saanud aru, miks ma lihtsalt ei jõua. Ma ei jõudnud isegi mingi hetk nagu rajal rahulikult tiksuda, rääkimata siis nagu tugevalt võistlemisest. Et ma mäletan üli hästi seda, kuidas mul nagu sõike tunnelt kerge viirus haigus, aga samas ei mitte midagi hullu. Ma läksin võistlema. Ja läksin peale lahti seda soojendussõitus tegema ja siis tunnen, et ma ei suuda isegi rada läbi sõita. Mul käis silmes niimoodi ringi ja siis ma lihtsalt ütlesin oma eelmisele treenerile siis, et ma ei suuda lihtsalt olla püstiga seista ja siis ta lihtsalt ütles, et okei, mine koju ära. Ja siis pärast seda läks nagu see nii-öelda viirushaigus nagu üle, tundus nagu olkus paremaks minema, aga samas kõik hingamine, kõik asjad oli ikka nagu raskendatud. Ikka ma ei jõudnud mitte midagi teha ja siis mingi hetk keegi arst soovit et teeme sulle need mononukleoosi testid ära ja tuli välja, et ongi oli need näitajad üleval. Mingi arst soovitas. Sa oled olnud tegelikult hädast. Ma käisin tükka aega, ma jooksin mööda perearste, ma käisin mööda tuttavaid arste. Ma ei mäleta, kes see konkreetne arst oli too hetk, sest ma tõesti jooksin mööda arste. Koondisel tol hetkel mingit sellist arsti ei olnud, kes olid öelnud, et kuule selline värk on. Ma ei olnud siis vaata suur. Eesti spordisüsteemis ei ole sellist arsti, kellele sa võiks helistada öelda, kuule mul on selline häda. Sul ei ole sellist võimalust, et sa võtad toru helistad, ma ei tea kelle. Ütlesin, et tavai. Too hetk ma olin noorga, et ma siis ei olnud koondises selles suhtes. See on nagu juuniorite koondises. Sa olid Euroopa meister, kaks aastat vale. Euroopa meister. Ja just, aga lihtsalt too hetk ei olnud fookus noorte peal nii tugevalt. Mul ei olnud siukest kindlalt inimest, kelle poole too hetk pöörduda. Aga lõpuks sai selgusele, mis toimus ja sai arvestatud sellega. Too hetk oli juba hilja mingi travi asjad ja siis ma lihtsalt mingi hetk võtsin koormused alla, tulin sellest välja. Aga see ei olnud veel kõik.
kõik, siis ma suvel tegin trenni kõvasti. Ja ikka tunnen nagu suve lõpupoole, et mingi jama on nagu astmalaadselt tunniselt tõmbab nagu hinge kinni. Ei osan nagu mitte midagi ette võtta. Käisin jälle mööda arste, jälle keegi ei tea midagi. Ja siis lõpuks meie siis eelmise koondise peatreeneri soovitusel ma läksin siis Soome arsti juurde ja Soomes siis arst rääkis mulle, et ma ei saanud päris hästi aru, mida ta seletas, rõhus nagu rauda mulle sinna kivis, et glamüüdia, mõtlesin, et see ei saa olla, see on sugu aigast, kus mul glamüüdia saab olla. Mul ei tundnud selle pealegi, et nagu kopsuvariant ka olemas on ja siis läksin koju, mõtlesin, et täitsa lõpp, mida ta arvab minust, mingi glamüüdia või? Tegin igates, tegin selle proovi ära, mis ta mulle andis nagu paperi peale, et mine tee see proov ära. Ja siis nägin, et mis asja ongi positiivne, täiesti pekkis, kus ma selle külge hankisin. Aga ühesõnaga tuli välja jah, et kopsu glamüüdia oli üleval. Sellel hetkel ka, see natuke kuidagi jätab sellest kogu sellest asjast. See on nii populaarne haigus kuidagi meie regioonis sportlastel ja mitte ainult sportlastel. Tegelikult see ja tol hetkel siis ka keegi sulle kõrvalt sinu nii-öelda taustajõududest või treeneritest osan tõelda, et sul võib ka selline asja olnud. Et sa pead nii-öelda mingi oma suguhaiguse mõttega ringi käima ja ennast praadima, et mis kurgi asja selline on. Just nimelt, et tega mul ei olnud too hetk sellest kindlalt inimest, kelle poole pöörduda see aeg. Pigem oligi, see hetk Eestis ei olnud see asi veel nii tuntud või siuke nagu levinud, et sportlaste seas on nüüd hullult mingi glamüüdide mononukloosid, et siis oli see pigem siuke teatud. Nüüd on hea, et kui nagu tekib mingi kahtlus, tehakse kohe testid. See tekib ületreenitusest, eks? See on üks nii-öelda... Ei, ütleks, et see ületreenitus on pigem see, et nagu... See ei pruugi seda treeniga oma organismi ainult ära korrata. Minu puhul on ilmselge näide nagu vähesed unetunnid ja võib-olla siis nagu muu siuke eraelus rapsimine ja... Ma räägin, ma ei tea, kui palju YouTube ütleme nii, et ma olen nagu mõnes mõttes maksimalist, et kui ma midagi ette võtan, siis ma lihtsalt võin ennast täiesti soodiks tõmmelda. Siin tuleb natuke võib-olla ikkagi seda tausta seletada lahti, et miks sa seda teed. Sa tahad hirmsest sporti teha, eks? Sul ei ole vahendid selleks. Tegelikult täna on hästi populaarne rääkida, et kes saavad sporti teha ja kes ei saa, kellel on kodune tugi olemas, kellel ei ole. Sinu on üks endest, kellel võib-olla seda kodus tuge nii suurt ei ole, sa pead ise hakkama saama. Alusest peal, põhimõtteliselt on see nii. Eks sa pead tööl käima, pidid käima. Jah, eks ma käisin küll tööl, sest ma ei tahtnud vanemate rahakoti otsus istuda. Tahtsid olla ise seised. Nii, sa käisid tööl ja need ettevõtted või need kohad, kus sa tööl käisid, olid tegelikult selles mõttes üsna kurnav. See ei olnud lihtsalt, et ma olen kuskil nime nii-öelda paperil, nimi paperil, et ma saan sellest palka, vaid sa olid poes müüja. Ma olin jah, kliendi teenindaja olenud, siis ma olen ükskord käisin rallit turvamus. Ühesõnaga üksid juhu otsad, et nagu mitte pikemalt. Seda kõike koondise kõrval. Jah, spordi kõrvalt. Nooremana ma jah, avatlikult koondise nimekirjas ei olnud too hetk. No võib-olla, kui ma mingi periood olin koondise nimekirjas, võib-olla siis äkki oli kaarautaastud. Kaarautaastud. Oota, mis aastad? Ralli turvanaise aastud, kaarautaastud. Ma kevadet üldiselt võtsin sellised projektid ette, et nagu paar kuud siis olen kuskil tööl, et ülend ajama siis tegin sellised juhutöid rohkem, et käisin võib-olla paar päeva ja siis sellised veebisait nagu kõu Work a bit oli nagu üks sõike hea koht, kus see kõlab. See kõlab nagu selles mõttes nagu, noh nii ei olegi võimalik ju tegelikult päris tippu jõuda või on. Ma ei tea, ma tegelikult tahaks uskuda, et on, aga samas nagu sa pead väga, väga hästi oma elu oskama planeerida ja noh, kuna ma nüüd võtsin omale nii-öelda koolikohustuse ka juurde, siin üle-eelmine aasta siis kooli, spordi ja hobide kõrvalt mul tõesti vist ei ole nüüd võimalik enam sellised projekt ette võtta. See on nagu kindel, aga ma kujutan ette, et nagu ainult sporti tehes, see ei ole ka nagu kõige ideaalne lahendus, midagi kõrval olema. Noh, ilmselgelt siuke töö, mingi teenindaja olemine, noh, see ilmselt tehi jah, need kaks asja võib-olla ei käi tõesti kokku. Aga kui sa leiad omale mingi siukse töö, kuidas sa saad nagu planeerida hästi spordi tegemisi niimoodi, et nad ei hakka segama, siis töö tegemist ei hakka sporti segama, siis mitte. Sa näed mu sotsiaalsuse puudust. No mingil hetkel sa olid ka kaitseväe nii-öelda palgal, eks? Sellest on nüüd olnud palju juttu, et see nii-öelda asi lõpetati ära. Kaitsevägi vaatas, et teil on raha otsas, et nemad ei saa enam Eesti sporti toetada. Tervitusi meil. Kui suur pauk see tegelikult sulle? Kui suur see raha oli, mis sa kaitseväes said?
ütleme nii, et see oli see raha, millest ma elasin. See kattis kogu mu elu kulud ilusti ära. Ja see oli päris suur pauk, jah. Aga noh, too hetk, kui see nii-öelda uudis välja tuli, siis ausalt öeldes nagu võitis natukene hirmu naha vahele küll. Ma mäletame ka hästi, ma olin siis koolipraktikal. Tegime laboris igast asju analüüsi. See on, kuigi ma saan aru, see on, ma olen mõelnud. Järsku näen seda meili, et koondamisteade täiesti nagu pauk selgest taevast. Ja siis nagu oli küll korra nagu mõtlesin, et appi, mis nüüd saab. Sest et ma olen aastaid ja aastaid otsinud sponsorid ise nagu meili teel saatnud elistanud ja möllanud ja no ei hakka nagu keegi konksu otsinud, et sponsorite otsimisel ilmselgelt mängivad. Põhirolli tutvused ja kuna ma 80 tutvusi ei olnud, siis tohet ma mõtlesin, et nagu, kui ma siian ei ole ühtegi sponsorit saanud, et nagu, kuidas ma siis edaspidi saan, et jah, mul oli mingi raha kõrvale pandud, et ma saaks paar kuud ära elada, aga nagu, mis edasi, siis oli kõik tunne, et appi, mis nüüd saab. Aga õnneks üsna pea andis see alaliit nagu omalt poolt märku, et nad jäta mind hätta ja nüüd õnneks leitigi mulle mõned sponsorid, et näin ellu. Mis tead, et sa saad nagu süüa osta? Jah, saan elada. Sa elad ikka täna kuidagi ikkagi nagu ära. Ja see, kuidas ma praegult elan, see on nii koopi söö ja päev võrreldes sellega, mis ma mõned aastat tagasi olen. Kas me võime öelda, et meil on istub siin vastas sportmane, kes ei taha meil täna sponsorit? Ei, mitte seda. Lihtsalt need aastat näiteks, mis olid kaks aastat tagasi. Ma käisin, mul tekis võimalus teha ühte tööd, kus ma saingi ise planeerida, palju ma nagu käin koha peal ja kuidas ma jaotan trendide ja niimoodi töö osakaalu. Ja ma reaalselt käisingi, ma tegingi seda tööd täpselt nii kaua, lugesin tunde, et nagu nii palju ma pean täna kohal olema, et ma saaks poes seda osta. Et noh, see nägi välja niimoodi. Ja enam sa seda ei tee. Nüüd ma saan... Ostad poes süüa. Sa ju pead tegelikult toituma tervitikult. See ei ole ju ka päris nii, et sa sööd ainult kiirnud näiteks. Ei, muidugi, absoluutselt. Aga ei, selles, et need ajad ma loodan, et on möödas, sest tegelikult ega mõnus ei olnud sellise teadmisega elada, mis homme saab. Auinarahasid sa täna ju veel ei saa. Kuule, Rootsist juba sain natukene. Seal olid auinarahad ka mängus. Nii et see oli sub nii öelda 2014 või Euroopa meister. Sellega ei kaasenud vist. Ikkagi mingit... Eesti poolt tuli. Just. Aga siis nii öelda rahvusvahelist raha, sa said nüüd Rootsist ikkagi esimest korda. Ei, kui ma seal nüüd ülemine aasta 2014 olin, siis sain ka. Kui magus kõik on ikkagi näed, et töö eest, mis sa teed nagu kogu aeg, mis sa tahad, ja see võiks tulla pangakontole midagi. See on tõstab motivatsiooni latti kõvast. Tead, see on nagu siuke, kuidas ma ütlen, üks osa on see, et sa saad raha näiteks mingi stipendiumitena või asjadena, see on siuke nagu eluraha. Ja siis, kui see tuleb nagu see auvinna raha, siis sa mõtled, et ohoo, et siuke kingitus tuli kätte, et mis ma nüüd sellega teen, kas ma panen selle kõrvale või luban omale midagi enamalt. Et see on tõesti nagu hullult mõnus tunne, et tekib mingi raha, milleks sa nagu ei olnud valmis või nagu ei arvestanud. Aga see jääb puhtud sulle. Seal ei ole alaliitid küsimidagi tagasi. Naiskonna vahel ei jaga oma vahel, niimoodi kui kõrtsis jagatakse jootraha, et seda nii ei ole. See on nii, kuidas igaüks ise soovib. Alaliit tõesti, et midagi ära ei võtma ei hakka. Meie riigis vähemalt mõnes riigis on oma vahel seal mingid lepingud asjad. Aga meil on jah, et kuna me nii vähe, kui me seda saame, siis üldiselt on sportlase otsustada, mis ta selle rahaga peale hakkab. Ja mina üldjuhul olen selle raha tiimi vahel ära jaganud, sest et mina isiklikult tunnen, et üksi ma siin midagi ära ei teeks. Ja minu seljadega on ikkis tiim, kes mind alati aitab ja toetab. Su teekond on olnud selles mõttes, kui me... ...program teeb ja ta on sitaks lahe esimelega mängida. Ja minu arvus alati aitab ja toetab. Su teekond on olnud selles mõttes, kui me... selle lüüksi jutu, ma arvan, et päris keeruline. Ma arvan, väga palju oleks öelnud selle ajal palju, aitab küll. Mis ma ikka? See oli ükskord see raske haigus, terve hooaja vahel, eelmine aasta põhimõtteliselt kuksid auku. No sama seis tegelikult. Sama seis, täpselt sama seis. Lihtsalt tiksusid kaasa terve selle hooaja. Tegin kaasa, jah. Tasi see on, mis siin nagu ikkagi nagu nüüd kolmas kord käskis eile, et tavai paneme edasi. No jah, aga selles... No kuna ma
tean sisimas, et ma ei ole saavutanud oma võimete tippu. Mul ei ole olnud võimalust nagu isegi kohati saavutada seda, mis iganes probleemidel, kas tervise on jäänud või ettevalmistuse. Ma tahan lihtsalt näha seda, kui mul on... Lihtsalt antke mulle võimalust treenida ja ma tahan näha, kui kaugel ma jõuan. Ma sisimas väga usun, et kui ma saavutan ise enda parima versiooni, et sellega kaasneb ka see, et ma olen maailmas nagu keegi. Aga mis tagab selle, et sa nüüd nagu üle ei pane? Et sa nüüd ei selle hooaja, nüüd praegu kõik just kui nagu hästi. Su suusakiirus oli, ma vaatasin seal, tegite seal koomise naiskonnaga, tegite mõlemad, seal ühe trafi näiteks sellel esimesel võistlusel, eks? Ja sa vaid minutiga suusakiiruses ära. See on ju tegelikult kolossaalne vahe, koomise sises, kui ma vaatasin. No on, no on, ära, me ei saa tagasi võtta olla. Aga mis sinu tagab selle, et sa nüüd ei tee seda, kolmandat korda? Ei astu kuskile ämbrisse. Aga nii. Ma ei tea keegi. Siin kõigile, ma ei tea, kõikide juures külas käia asju teha, et ma lihtsalt proovin hoida ennast ja proovin seda seisu hoida ja mitte lollise teha. Ühendab ainult tegelikult suures plaanis sellele spordile. Samas ei saa lolliks minnevad selle asjaga, et kui see nagu, mina on seda meelt, et kui ma hakkangi hullult hoidma ennast ja ikka tuleb mingi pauk, ma ei tea, kukun trepist alla, murran käeluu ja alaluu ära, et nagu siis on ikka see, et nagu kuramus, ma hoidsin ennast ju ja nüüd on sõike pauk. Elu tuleb elada, ma olen seda meelt ja nagu sport ei ole ainult number üks asi maailmas, olge mauset. Lihtsalt ei. Aga ma